Felly, rhagbrofion yr Hen Lawiau dros 61 oed sydd yn digwydd yma hyn yng nghanolfan gneifio Meirion. Does a rai o'r rhain byth yn mynd i stopio gneifio Eiron. Dwi'n meddwl bod yn iawn Alim, John Price ar 2, Barry Kent sy'n 85 ar stan 3. O leia? O leia 85 ac yn dal i gneifio sydd yn anhygoel. Swn i'n dweud, D. Ken Jones cyn bencampwr Cymru ar 4, Jeff Evans ar 5, a Sam Saunders, reolwr tîm Seland Newydd, fan i fyna ar 6. Mewn nhw'n siŵr o'n dipyn o gneifio, os o'n i'n tybio. Ie, yn hollol, ac da ni'n edrych fan hyn ar John Price o Benryn Coch. Mi welson ni Karen Price yn gneifio ymysg y merched gyna, ond draw ar... Da ni'n gallu gweld ar hyn o bryd, ond mae yna gyflymdra go arw ar hyd yr hes yma o ystyried i hoedrannau nhw. Oes wir, o'r Sam Saunders yn un. O'n i'n meddwl os yma'n gallu gneifio, mae'n anhygoel, mae'r ffarmwrs ma o'r Seland Newydd. Mae'n gallu gneifio efo'r goreion, ac byth yn sôn amdano nhw, de. A dipyn i brofi, wrth gwrs, ar ôl canlyniad ddoe. Oed, ond drwchwch ar y cneifio, mae'n anhygoel. Mae dros i 60, a mae'n cneifio fel rhywun 1 ar 20. Yn hollol, a cyma fo fydd ar oen cynta na i lawr... Ie, fo sy'n cynta, mewn a fo ar gyfer i oen nesaf. Pwy sy'n mynd i fod nesaf i orffen, te dwi'n credu. Mae Ken Jones falle fydd y nesaf i orffen yr oen cynta. No, ond dipyn o gystadleuaeth rhwng y Cymro ar 4, a'r Kiwi ar 6. Dwi'n siŵr pwy di'r nesaf atyn nhw wedyn. Dwi'n credu mae D. Ken Jones ydy'r Cymro. Jeff Evans ydy hwn ar 5 yn ei drwsus. Dwi'n siŵr sydd lliw y drwsus anaddas iawn i gnifio, de? Mae nhw wedi gosod y gystadleuaeth. Mae nesaf at y merched i gyflymu calonau rhai o'r bechgyn hun yma, mae'n debyg. Dyma chi John Price yma hyn yn cael hwyl dda iawn arni. Yn gneifio'r taclus iawn wedi cneifio miloedd. Edgar Price yn y gorlan yn ei gynorthwyo fo. Wrth gwrs, y Prices yn adnabyddus iawn ac yn dipyn o gymeriadau yn cneifio i'r adran hun yma. Wrth i ni edrych ar D. Ken Jones, Barry Kent ydy hwn, yn ei 80au, ers dipyn o lew ac yn dal i gneifio fel trwper. Drwchwch arno fo, chwarae teg iddo, mod i cefnogi'r cneifio yma yn Llanelwedd ers blynyddoedd lawer, a mae wrth i fod yn siarad cneifio ac yn dal wrth i fod yn cneifio. Ac yn dod â dipyn o liw o ran dillad y dyd y gwir, hefyd chwarae teg iddo fo, ond da ni'n troi nôl at Seland Newydd yn eithrio a'r rheolwr y tîm Seland Newydd ydy'r dyn yma, Sam Saunders, yn cneifio fel hogyn ifanc fel o ti'n dweud gyda Eiron. Whoops, it is, lawr â hi. Rhagorol botwm coch iddo fo. Chwarae teg i Sam Saunders yn dangos y ffordd. Chydig yn siomedig oedd o ddoed, dwi'n credu yn ôl i areth ar y diwedd bod Cymru wedi curo nhw yn y 2 brawf gyntaf, felly'n curo'r 2 i ddim mewn ffordd, ynddo? Dim ond 3 prawf sy'n yna, Lenny, mae'n debyg ynddo, felly dyna chi Ken Jones ynta wedi dirwyn i ben gyda y 2 oen o John Price, Barry Kent, Jeff Evans, eto i orffen fawr iawn rhwng y 2 o'n hyn nhw. Dyma ni felly, yr Hen Lawiau oedd wrth yn cneifio yn fan yna.